फोला काई तोर नि फोला चीनी शकाओ फाइखाई दी दाबु बीर खाई दी फोला हारू खाई खेना चीनी बशागो बफाई दी Subrai kaitor Jesus Christoni kaksangma norok bai tong plaitung. Amen. Kristan takuk tei bukuk song. Bible kaitor na toye sijak tongo. A Bible no soita no toye bo sijak tongo. Bible ni yapang bijapano jing kaitor tei soita ni ko porike nugo. Abo kaino Bible ni paithak ni bijab punuk jak mungobo kaitor te soitani ko jing porike nugo. Bible kaitor ni kha chukno khano to ye sijak tongo. A Bible no soitani kha morke no to ye bo sijak tongo. Bible mutang jak borokrok ni ko nok nukhungrok ni ko dopa roknikok, haste roknikok, hakto roknikok bo sijak tongo. A Bible no muthang jakya borok roknikok, nok nukhung roknikok, dopa roknikok, haste roknikok, hakto roknikok bo sijak tongo. Bible jotto borok muthang jaknai, muthang jakmung jottani bagay kine sijak phano. Sabo sabo muthang jaknai, sabo sabo muthang jakla kinibo sijak tongo. Bible kaitor ni kha, kaitor ni besarok ni bagi kine sijak phano. Sabo sabo kaitor ni khabo khapnai, sabo sabo kaitor ni khabo khapla kinibo sijak tongo. Bible chingno kubuino toye phurungo. A Bible no tatal mungno toye bo chingno phurungo. Aboni bagi se Bible soi te kubui yelambak hinjago. Bible Christian rokno kaitor no toye, soita no toye, kaitor ni kha chukno kha no toye, soita ni kha morke no toye, o sangsar no toye, borokrok no toye, thimani ulni kok no pha no toye. Srai srai ke phang phang ke phurungo. Tamni khin ke yelam bakni naimung ke borok rokno yelam ginang snamase. Kakam kamya rokno te ye phurung ke borok rokno yelam ginang snamnai bijap se soi te kubui yelam bak ungi mano. Abo kaino kakam no simi saiman nai te phurung nai borok bo yelam ginang ya. Tamoke kakam kamya rokno to ye saimanai phurung nai borok bo se yelam ginang. Bible kakam kamya rokno to ye sijak mani naimung tongo. A naimung tamoke ne bo Bible chingno phurungo. Abo ching Roma koktuni ramponeroni tang char o ching khai khini porike nugo. Agini salrogo tamo tamo bo sijaka abo chingno krake phurungna bagise. Khake ching khathari tongma bai te yelambak bai kasrang rijakma bisingte khatungma mantung khnese. Khake agini salrogo ongmarokno teye Bible sijakmani naimungke chingno krake phurungnani bagi khine Bible chingno sabo. Te kaisake Paul Korinth sungno seikar mani puila koktun ran doshni tang choiwo chingkai khine porike nugo. Boro klaima tei chingkamya sutra tam uchungtung khine chini bagi punuk marirok ungna bagi se omorok hengka. Abo khinma ke Israel rokni langma bo ongma rokno teye. Boro kamya rokni langma ongma rokno teye. Bible sijak mani naimung ke
아버지 진이 랑마보 다 옹스등 아버지 증다 무증등 아버니 바기세 시작동거 그네 오고 그따증노 푸른거 아버니 바기 가이토르니 코크tar pernah jasa panongtung, chongkorok panongtung, kaitorni borok chongtar panongtung, katekis rok panongtung, evangelis rok panongtung. Kristen rokno pan kinang te elam kinang snamna muchungke, kakam kamya rokno te ye perthai klayo. Bible sijak mani nangmo rokno supung rinani bage, koketar pernairo kakam kamya rokno te ye srai ke pang ke pertai klayo. Kristen ro kakam no to ye Simon ke boro kakam lama te himnani bage Simon nai. Abo kaikeno boro kamya rokno to ye Simon ke abone tani chali tongnani bage chai toknai. Te ye a kamya rokno mechen nei abone saka kuplai ingna bo chai toknai. Abo kinma ke mutang na isana to ye pirai pro ching sokomar na isana to ye bo pir na nangnai. Sabo mutang jaknai kine koketar pir pro abo ni logi no sabo mutang jakla kine bo pirtai klayo. Hakese chini Kristen ro yelam ginang te ye poito ginang ongnai. Hai klai jakya ke Kristen ro jingjalo klai pro tekto man pro, eba tekto rijak pro, birman nang pro, borokni ka bai thang nai, poito bele thang nai, te kai torno pano kok sung morok sung nai. Ang asuk jora sama kokrokni nai mungke, Bethlehem Prayer Tower Khumulwng YouTube channel by Facebook page upload kaijag, nung kai tor by tongke, a video no norok nukana te khana abo kaitor by snamjag puila sila adam ni kok adam kaitor ni muchung tu tongpro kaitor by kerungi tansha ke tongpro bo sanya sinino kaitor bini bagi wansuge bini nang marokno muchung marokno supung rimani kok aboni besung tei ching perungjaka chingbo kaitor ni muchung de tongke kaitor bai kerungi tansha ke tongke kaitor chini bagi wansuknai chini muchung marokno nangma jorate supung rinai kene tabuk ang norokno kaitor bai tongna muchung jagia kaitor ni nogo tongna muchung jagia kaitor ni khabo tongna muchung jagia silasa koraksani kokno to ye saiknari na nayo. Aboni bisingte bini langma wo kamya ongma rokno to ye bo ang norokno saiknari na nayo. Abono to ye bini kokno ching luku bai suija koktuma kakam ram poneroni tang yakaro ni simi 24 jora porike nugo. Bible porijakya rokni baki Bible porina ringya rukni baki subra Jesus samani o ring to mano pori wei knarinai tamni kinke subra Jesus samani o ring to mano ching saiman ya kinke koktar perjak pro yeba omono to ye sukrubu sajak pro ching kakang ke chongki romi manya ungnai ching saimano chini nok tharo go phano Sikang Bible porijago. Aboni yagulose koketar perjago eba koketar sukrube sajago. Tabukching subra Jesus samani a ringto mano knalayano. Hake Jisu hai hini saka. Borok khorokshani busla khorongni tongmani. Busla kusu bini bufano hai hini saka. Afa ani bag bantawo klaimani mani khni rogno ano rui rubai sidi. Hake bini bufa a busla khorogno nyo ha bantake rirkha. Kisa sal rogni ulo
busla kusu bini tongkrei bebak no thumui haksal haste khungsao lamrkha bo aro bini tongkrei no hanang pinang ke sbaye khibibai kya bini mungsa krei tei bebak no sbaibai khe a haste gnangai belai khe machaya manungya jora phaikya afro bo chamung kanmung rok nangjangna chengkha hake bo a haste ni borok khoroksani thani samungni bagui go shuya farka a borok bono wagno ada charana bagui sulao rohorka wag rok chamani muito rokno phano chawi bo ok subungna musungjakha pia kebo phano bono mungsasak charliya uloke bo kha sisawi hai hne saka ani afani yagul naharjak borok rok khorok busuk sabaya nungbaya angitong pia angke oro machaya manungya khe ok khuyui thina nai tongo hake ang basawi ani afani thani thangpiwi hai hne sawinai afa ang chukna hano kebengei tei nini thani bo sumso khlaikya ang tei nini sajla hanjangnani chukliya nini selengrongni bere khoroksa hakeno anu botonjadi hake bo aroni lamroi bini bufani aro kifili thangpika bo nok bai a khini no haksalai tongfruono bini bufa bono nuhurui belai khe khairokjak sukha hake bo khasigi thangai bini busla no srap sake kbagai motom suwikha afro a busla bufano hai hne saka afa chukna hano kebengei tei nini thani bo ang sumso khlaikya ang tei nini sajla hanjangnani chukliya tamo ke bufa seleng rokno hai hne saka dodi kahamko kan chumto buoi bono kanrei chumrei ruphaidi bini ya siwo ya stem sora oi ruphaidi tei yakungo yaklap kari ruphaidi tei dega kufungno tu buoi rathardi faidi sing tabuk chalai musalai tongthoklayano tamni henba ani o sajla thei thangmase fia thangsa phika kamawi thangmase fia manfika hake borok tongthogoi musana chenglakya 징 그나마니 오 링토마보 보록 코럭탐니 koktongo bufa tei busla korokni rokni kok o ringtomabo busla okrano tei sijak marokno chingporiliya tamni khinke ang norokno busla kusuni kokno tei sananayo o ringtomabo sajakmani bufano kaitor kene rumdi pia busla kusuni kokno tei knapro aboti tongmung chini tonglang mawo de tong kene sak sakno amchoki nai naidi busla khorokni bo bufani loke bufani nogo tonglai mani afro borokni langma bo jegano tei nokno tei chamungno tei richumno tei thinangno tei phano wana nani te kirinani nanglia tamni khinke borok bufani loge tongma bai bufa borokni bagi sikangno wansugi borokni nangma rokno muchungma rokno nangma jorate supungai ritongkha tei baisake borokni langma bo kunu bial krikha abono tei busla kusu khakchal khastio tongpro samani kokno ching lukpai sija koktom kakam ram pornaironi tang sotrobo khaikne porikhenugo uloke bokha sichabui khaikne sakha ani afani yakul nakarjak borokrog khorak bus chabaya nungbaya ngitom pia angke oro machaya manungyake o khui thina naitongo naidi munirok phano yeba yakul nagarjak borokrok phano asuk tongthoge kubangke chabui nungke bufani nogo tongo khinke teibo busak bini busarok tongkha munkhnei wansugi naike chung saimanai
Tabuk naidi nogo nangmani slai kubang tongpano busla kusu bufani loke bufani nogo tongna muchinjaglia. Tamang ke bo bufani loke bufani nogo tongna muchinjaglia kene koksing ke oring thoma porike saiman nai busla kusu bini bufani loge bufani nogo tongpro bini sakni muchungtei sak tongtoge tongmanlia. Abani bagay se. Khaini bagay bo tabo bini sak ni muchung te sak tong thogi tongna bagay bufano yakari bufani nok no yakari thangna bagay kha chapka. O naimung khamya bai se busla kuso bini bufano khai kne sanka. Afa ani bakbandavo klaimani mane knirokno ano ribai sidiknai. O sanmungni bisangte busla kusu kaini chaya yabasum soklaikya. Kaisake busla kusu bufani tani simiya. Bini chuchu songni sirisitini tongmuna pano sibai sumsoklaikya. Aboke juda dopani bisingyo bupasong thina shikang borokni shombatino besarokni bage bagbanda klai klango. Bupa thimani yagulo besarok ag bagbanda klai klangmanokno nakaro. Tamoke ore bupani shombatino busla kusu bagbanda klaidikne sanma simiya dagima klayo. Tei kaisake kaitorni kerong dagimano sibaimani bisungte bo kaitorna bo sumsoklaikya. Aboke lamrima bijan ram bisni tang barowo chingkaikini porikinugo. Mapa sungno boram redi. Bufano bini shombatino bagbanda klairidi kne sanmani bisungte bo kaitorni kerongno sibaikya. Sibai bufano saknangya engka. Aboni bisungte kaitorni dagimano simiya kaitorno bo sumsoklaikya. Tamni kinpa kaitor se dagimu rimani. Kaifano bupa busla kusuni muchungtino busla ro korokni ni bere bini shombatino bagbanda klairinani bagay ka chap sukha. Bupani shombatino bagbanda klaimavano tuye kerong sapima ram yakwisni tang shotrovo sijaktungo busla okra puila chirai ongma bai kaithamo kaini rijaknai. Busla kusuke kaithamo kaisa rijaknai. Hake busla kusu bini mantai kaithamo kaisano manbaikha. Busla kusu bufani thani bini mantai no manmai ulo bini tongkari bebak no thumui khakchal khaste kungsabo lamrekha. Naidi bo bini bufano chajakya khinke bini bufani thani kisa khakchal thangke a khaste wano tongkhamon. Tamoke bo bini bufano chajakyani bagiya pia sakni muchungte sak tong thogi tongna bagise bo bufano bini nogno akhasteno yakar kakne chung saiman kha. Tei kaisake chung bufano chini mantaino sano abone naimung ungnai a jega bo nog tangi tistanani bagay
ye bake nukung getal snamoi aro tongnani bage ye bake a jagavo mungsas kai chini tinangni bage sikangno tiar kai narikna bage tamoke abote wansuk mungbo busla kusuni bukavo kereka hake haikni sathai klayom busla kusu bini bupano bini bupani nokno bini bupani dopano bini bupani khasteno yakari hakchal khaste kungsavo thangkagne bo bini sakni muchungtei sak tongtogi tongna bagai bini bupana phano yakarna bagai bo tiarengka naidi bo khakchal khasteo tangke bini tongkri bai tamo klaikagne bo khakchal khasteo tangke bini tongkri no khanang pinang ke sibai kibikagne oring toma chingno saiknaribo naidi bo khakchal khasteo tangka aro tangke bini tongkri bai bania klaye yeba kun mungsas samungo tepawe ajnani bage bo wansukliya abo simiya bini bupa asuk bisirok samun tangke ajiman marokno se bo sibai kibiokni bo wansukliya teyi bini tinangni shombotino se sibai kibiokni bo bini bukabo wansukmun krika tamoke bo bini sakni muchungte sak tongtoke o sengsarni chatok tongtokte tongke bini shombotino khanang pinangke sibai kibika asuk jora bini tongtok mani jora o sengsar bono tongtok marka o sengsarni bororok bono tongtok marka bini yago tongmarok shomboti bo bono tongtok marka tamoke abo srapsani bagise tongmani omote tongmani bisungte busla kusuni yak bukchangka tabuk naide bini obasta ke ginang silasa tabuk bugra silasa ongmakai tabuk saban suke khamnai saboni chaya bai busla kusuni yak bukchangka kaitorni chaya bai de yeba buini chaya bai de yeba sak bai thangni chaya bai de o ringthoma porike chung saiman nai busla kusuni chaya bai se bini yak bukcha ungkhagne bini yak bukcha ungkhano bini loge tongnai ruk jottona bono yakare klangkha bono asuk jora tongthok rimani singchar bo bono sai chungke yakare klangkha tabu bini kebo kere bini yakbo bukcha a jora bono khaste bo kaisa jingjalo klaikha a khaste ginanke belaike machaya manunya jora phaikha afro bo chamung kanmung rok nangjakna chengka naidi bini yago mungsak kare bini kebo kare a jorabono khaste o jingjal phaikya tabukhnke o busla kusu belai chayavo se klaitongmani naidi khaste ni bororok machaya manungya jora tongpro kubun khaste ni borok o busla kusuna teye wana nai kebo kreka ching saimano chini yak bukcha ungka genke chini ok bo bukcha ungnai khaifano o busla kusu bini yak bukcha ungma bai bo bansu kereng ongliya pia bini ok bukcha ongma bai se wansu kereng ungka gene
ching luk by sija koktumkakam rem poneroni tang shullo tei sotro porike saimanai asuk jora sak tongtogi tongna bagi simi wansuknai busla kusu tabu samon tange okno supung rina bagi wansugo tabuk busla kusuni bukkabo chakri ni bagi tei chamung ni bagi simi se wansukmo bo samung ni bagi rutugi tongpano bo manmani samung ke wak miriknani samung naidi judai rog मेरा मिरुकनारोग से वाक मिरुकनारोग या तमने खिनके लेबी बिचापनी रम यखारुनी तंग एक निस्मी 3 जोरा 7 निस्मी 8 जोरा ते केरोंग सापिमा बिचापनी रम 14 नि तंग 8 ओ चिंग पोरिखे नुगो वाक इंका साफ सुथरा या माल माता खने अपनी बागी जुदाई रोग वाक नो याक बाई फानो तंगिया borokni nogo bo wak rokno torriya wak bakan rokno bo chaya teyi rata ribo barogya tabuk naidi busla kusu manmani samungke bini dopani samungya bini chuchu songni samung boya piya kubun dopani borok klaima samungna se bo mankan aboni besingtei busla kusu bini dopano bini dhormono lachirima samung se klaima klayo tabuk naidi busla kusu wakrokno mirukpano bini ok supungna bage lama manliya khake wakrok chamani muitorokno phano chavui bo ok supungna muchung jaka pia kebo phano bona mungsasung charliya tabuk naidi busla kusu borokni chamungya pia malmata rokni chamungno phano chana muchung jago khaifano apona phano bo manliya tabuk naidi bini yak bukchangka bini ok bo bukchangka bini yago mungsakre bini bo kebo kre kaifano wakno mirugi tongo bini lama wo beba kubang jakmani ulose busla kusu wansu kereng ungo tabu puila bo bini bufano tuye bini bufani nokno tuye bini bufani nogo tongnai rukni tonglang mano tuye wansuge tabukni bini परिस्थिति बाय सुइन नाइका खाके बिनी सुमसोक रुकनी बागे खा खम खा ते बुफानी थानी खिफिले थंगे नकर्मा साने बुफानी लोगे तोंगना खा छापका बिनी वानसुक मुनी कोकनो तुये बिनी खा छाप मानी कोकनो तुये चिंग लूक बाय सीजा कोक्तम ककम रम पोनरेनी तंग 18 ते 1900 खाइखनी परिकिनुगो खाके आंग बचावुई ani afani thani thangphiwi khaikini sawinai afa ang chukno khano kebangki te nini thani bo sumso khlaika ang te nini sajla khinjaknani chugliya nini selangrokni bere koraksa khaikeno anoton jadi naidi bo kaitoni thani sumso klaimano bo saiman kha bo bufani thani sumso klaimana bo saiman kha tabu bini sumso krokno yachagi go sibwe ka kifile bini bufani thani tongnani bage ka chabo ora busla kusuni kaisa ko ka kham tongo aboke naidi adam kaitoni thani sumso klaikya khaifano bua sumsokno yachagi go siliya abo sakni sumsokne yachagi go siliya pia bini bihikno se chaya berkha ओरोके busla kusu bini o obastani bage bo buino chaya berliya akhaste no chaya berliya tamoke sakni chaya kine abona wansuge yachage go siwe ka kifilna nayo abo busla kusuni kaisa ko kakhamse abun yagulo
bo kha chap ma bai kha kifil ma bai a khaste wono te tong liya logi logino a khaste no kutulei bo bini bufani thani thangke bini chaya rokno go siwoi bini bufani loge tongmani kokno se jingtei porikhenugo oro kha kifili phainai busla kusuno toye bufa samani kok satai klayo abo luk bai sija koktum kakam rem ponaroni tang 24 jingkhai khini porikhenugo tamni khinba ani o sajla thiye thangmase phiya thangsa phika kumai thangmase phiya man phika khake borok tong thoge musana chengleikha abo khinma ke kaitor bai krengki tancha ke tongnya rokno kaitor bai chali tongnai rokno kaitor thi thangjak borok kumajak borok khnai se nogo Kristan rok tabuk su jora ching knamani ke sak ni muchung te sak tong thoge osung char ni chathok tong thok te tongna bage kaitor no yakar ma bai tekto rijak jingjalo klaijak paithago ke ka kifile kaitor ni thani kifili phainai busla kusuni kok bo o singcha srapsani bage rimani thongthok ma manna bage kaitor rimani paiflaya thongthok mano yakari thangkha o busla kusu kisa salrok ka thongthogi tongphano ulokhe bini bufani thani kifili phaiyasak bo tekto mani mang tongkha aboni yagulo bo bini bufani thani kifili phaimani kokno ching bible poriekna kha oro wansuk thai klayo busla kusu bo bini bufani thani kifili phaika bini bufa bono sajla khine yasak phika bini bagi bebakno chamung rokno richum rokno nogno bo kumajak bebakno bono rikha khaifa no bini langmani kumajak sal rokno tal rokno bisi rokno bo man philia tamni khinke ching kumajak bebakno o sangsaro man phimano khaifa no chini langmani kumajak sal rokno tal rokno bisi rokno ching man phiglak ye bakhe a kumajak sal rokno chini ayukni sal rok bai thapawoi pholo geibo rijaklak aboni bagi se ching kubang ma chora sabo langma baisa khnai abo kumajak khunke kumajak no man phiglak tamokhe kumajak mani khni rokno ching man phina phano tongo o jorabo mark by sija koktum kakham ram 8 ni 34 te 37 subra jisuni koksung mungno angmui tumano khake borok o singcharni bebakno man by sugi phano sakni langmano kmaja khe a borok tamo man maklai borok sakni langmani bage tamono riwi slaimanai omo chingno phirungmani khe sakni langmano khamjak nairok sakni langmani salrokno khamjak nairok kutang tongsak thiya sak jora kaitor bai kerengke tansake tongna bage sak tharlainai tabusuk jora norok knamani khe busla kusuni kok tabuk serapsani bage o busla kusuni chayarok tongmung rok norokni tonglang mawo detong khnai cheri nailaidi kifisake nung kaitor bai detong
능 카이토르 바이 그런기 단차게 됐동 예바 오 버슬라 구수카이 카이토르 바이 차리 됐동 능 카이토르 바이 그런기 됐동 예바 차리 됐동 그네 바하이케 사이만 나이 안기사 마리록 노력 노리나이 아보케 능 살브름 카이토르 타니 수리워 कोकतार पोरिवो कोकतार पिरजाक मारोकनो खनावो कोकतार तोई तोंगो काइतोनी दागी मारोकनो राखोगो तोंगमंग कखंबाई तोंगो नोक थारो थांगो नंग केबोनो नाइसलेया निनी बुक्का खमजाक मुंबाई कुपलों हिनके नंग काइतोर बाई तोंगो खने साइमांती ओमोतई मारिरोक निनी लांगमावो करेके नंग काइटोर बाय चाली तोंगोखने साइमांती ओमोनी लोकिनो नांगुकमानी कैसा कोक्सुंगमुंग आन नोरकनो सिंगनानायो नंग काइटोर बाय करंके तंसा के तोंगनाइरोकनी लोगे देतो येबा नंग काइटोर बाय चाली तोंगनाइरोकनी लोगे देतो नाइदी बसला कुसु काइटोर बाय करंगी तोंगनाइरोकनी लोगे तोंका आफरो बिनी तोंगलांगमा खामुई तोंका तमोके ओ बसला कुसु काइटोर बाय चाली तोंगनाइरोकनी लोगे तोंका आफरो बिनी तोंगलांगमानो नाइदी आबो खाइकेनो नंग काइटोर बाय करंके तंसाके तोंगनाइरोकनी लोगे तोंके नंग बो काइटोरनी लोगे तोंगनाई नंग काइटोर बाय तेईबो खालो क्राक बोकनाई तामोके नंग काइटोर बाय चाली तोंगनाइरोकनी लोगे तोंके वो बसला खाइनो नंग बो काइटोरनी तानी तेईबो चाली थंगनाई खाइनी बाके नंग काइटोर बाय चाली तोंके काइटोर बाय चाली तोंगनाइरोकनी लोगे तोंके ताबुकनो का किफिले काइटोरनी थानी फाइना खा चापदी ता लेरदी नंग बसक लेर आसुक निनी लांगमावो बेपाक लेर नाई बेपाक कमानाई आबोनी बागे लेर यावोई लोगिनो का किफिलना बागे खा चापदी आंग समाते निनी लांगमानी कमाजाक साल रोकनो ताल रोकनो बिसी रोकनो नंग कुन प्रफानो मान फिकलाक वाइसा कमाजाके अबो कमामा खाई सेक्लायो किफिने के बसला कुसु सागनी मुचुंगतई साग तोंगथोगे ओ सिंगचारनी चातोक तोंगथोगतई तोंगना बागी से बुफा बाय कागई खाकचाल खास्ते कुंगसाबो थंकागने चिंग पोरी खनाखा ताबो हिक साइरोक माफासोंग साक सकनो कसा अमजोगी नाइदी नोरक तामंग के कुबुई काइतोरनो यशकना सोया कुबुई काइतोरनो यशक मानी यागुलो फानो तामंग के नोरक चालितोंग साकनी मुचुंगते तोंगना बागीते साग तोंगथोगी तोंगना बागीते वो सिंगचारनी चातोक तोंगथोगते तोंगना बागीते नाइदी बाक्सके काइतोर बाई चाली तोंगमानी कारण बोरोक दोल खमिया रुकनो यकारना नाया तोंगमंग खमिया रुकनो यकारना नाया सुमसोकनी लांग मानो यकारना नाया आबोनी बागी से वो जोराबो आंग मापा सोंगबाई कागे खाक चालो थंगे पोराशना क्लाइनाई रुकनो खास्तेनी फतारो थंगे पोराशना क्लाइनाई रुकनो आंग सिंगना नायो तमंग के
Nuruk mapa sungbai kagay. Khakchal kamiyo tangkay. Eba auliyo tangkay. Khasteni pataro tangkay. Purina muchunjak. Naidi kamiyo tongnay school ni slai. Khakchal kamiyo tongnay school. Eba auliyo tongnay school. Kakamku aboni baki norok. Aro tangi purina nayo. Aro tangi nok baro tongo. Awan supung kamyaya. Tabu best education manna baki. Tripura khasteni pataro tangki. Best college of purina nayo. Aro nok baro tongo. Awan supung bo kamyaya. Tamoke tamo naimung wan supung muchung mabai. Nung mapa sungbai kagay. Porachna kainani bagay tanga. Abano tiyi seksa sak no amchogi naila nangkugo. Nung wan supung kakambai. Naimung kakambai. Muchung kakambai se. Mapa sungbai kagay. Kamini school no yakari. Khakchal kamiyo eba auliyo tangay. Eba khasteni pataro tangay. Porashna klayo kinke. Nung aro tangay. Tongmung kakambai tongkay. Salbrum schoolo eba college tangay poriway. Number kakam manay. Pass inkay. Nok bishingo tongtokma tubunay. Tamoke nini bukabo wansmung naimung muchungma kamya baise nung khakshalo eba khasteni pataro tangi porashna klaina muchunjago kinke nung aro tangi tongmung kamya bai tongnai pekjak mani rukni selang ungnai salbrum schoolo eba college tangya ungnai number kom mane passing nai eba failing nai course complete kayai phano kifili phainai apani bisingte noko tongthok mani bodale nang dukku kosto tubunai nang tabu khakchal schoolo eba khasteni pataro thange poriwoi number kakam mane pasangke nogo tongtok ma tubuo kinke nini wansuk mumbai muchungma kakamno tamoke nung failing ke number kom mane nogo dukku kosto tubuo kinke nung obusla kusukai sakni muchungte sak tongtoge o singcharni chatok tongtok te tongna bage muchun jagi se nung aro thangmani omoke norok mapa sungbai kagi tongmani naimung tamokine sak no amjogi nainan bage omani lokino ang student rokno sikli rokno singna nayo noro tamongke kaitor ba chalitong sakni muchungte tongna bagite sak tongtogi tongna bagite eba osing charni chatok tongtokte tongna bagite tamo tongmung asle norokno kaitor bai hakchal ke tlangi thang sakno kisa amchogi naike khamnai o busla kusuni tongmung bai sakni muchungte sak tongtogi o singcharni chatok tongtokte tongke tiniya khina salsa o busla kusuni langma wo ongma khaikeno nini langma wo ongnai khne nang saideman aboni baki layer yawoi o busla kusu layeri kifil phaikya norok dakti no ka kifile kaitorni tani phaina bage ka chaplaidi kifit thamke naidi bupa busla kusuni sadino kebanglia eba kasulia
Busla kusu bufano sanka bufani shombotio klaibani bini manthai rukno bagbanta klairi dikhne. Bufa bono kasulia eba kebanglia. Bini manthai no manmani yagulo bo bebakno thumui khakchal khaste kungsawo thangna naikha. Afurbo bufa buslano kasumani kokno ching Bible porike nugia. Abo kinmake bufa busla kusuni freedom no kasulia eba kebanglia. Abo kaikno kaitorbo chini freedom no kasuglak te kebanglak. Abonoteye ching sirak bichan rem poneroni tang chodoni simi shotro jora ching haikni porike nugo. It was he who created humankind in the beginning, and he left them in the power of their own free choice. If you choose, you can keep the commandments, and to act faithfully is a matter of your own choice. He has placed before you fire and water. Stretch out your hand for whichever you choose. Before each person are life and death, and whichever one chooses will be given. Knadi, it was he who created humankind in the beginning. Aboke bororokno kaitor snamka, as namnai kaitor borokno freedom borka. Teinaide, if you choose, you can keep the commandments, and to act faithfully is a matter of your own choice. A freedom rimani pore kaitor savo, ning kaitor rimani dagi marakno rakogo rakogya. Apo nini choice to seklayo, nini freedom o seklayo. Tei, he has placed before you fire and water. Stretch out your hand for whichever you choose. Norokni buskango horbo tonjag, tuibo tonjag. Norok chongi nadi. Norokni freedom tongo. Tei, before each person are life and death, and whichever one chooses will be given. Naidi, nini buskango langmabo tonijag. Thimungbo tonijag. Chongi nadi, apobo nini freedom bishingo klayo. Omo chingno perungmani ke, kaitor chingno snamka, kaitor chingno mutanka, aboni yagulo kakam kamyarokno tuye perung langka. Aboni yagulo chongki nanani bage, kakam kamyarokno chongki nanani bage, freedom bo chingno yapare klangka. Kaitorno yashago, soitano yashago, abo nini choice so klayo. Kaitorni khano nung choose klayo, soitani khano nung choose klayo, abo nini freedom o klayo. Kaitorni dagi mung rokno rakogo rakogya, abo nini choice tei freedom o klayo. Nung mutang jagna muchungo, mutang jagna muchung jagya, abo nini choice o klayo, nini freedom o klayo. Chongki namano tuye, subra Jesus Christos samani kokno tuye, ching matai by sijag, koktuma kakam, ram satni, tang tero by chodovo, haikini purikinugo. Dugar kesapte khati, tamni kinke, dugar kuwar by milik lama, sokomorna bukak tlango, hake kubang kukno, a lama no romo. Pia, dugar kesap by lama kutukhe, langma bukak tlango, abono rutugi manairo kisi sase. Chongi namani abose, nung tabo milik lama teide kimuitong, kutuk lama teide kimuitong. Nung dugar kesap teide khapna nai, yeba dugar kuwar teide khapna nai. Nung chongki namani dugar by lama, abo
너는 미양 북학 tlanggi tangdong. Naidi o koktar sirako cengpori kenaka. Neng choose klaima abona se neng manai. Abona te Galatia koktuni ram choini tang sat o cengkai kini porike nugo. Borok kaimani abona no bomaranai. Neng kakam na chongki nake, neng kakam na manai. Kamya na chongki nake, kamya se neng manai. Kamya na chongke, kakam mana muchung nairokno, subra jisu, luk bay sija kotma kakam, ram choini, tang chucholisni bisengte, kai kini sabo. Ki changrok, buslungni kage tumjagia. Kai keno, angurok bo, raisok pangni kakjagya. Abo kinmake neng tamok kai abo nase ranai. Abo kai keno neng tamonon nini bagay chongke na abo se neng manai. Abo ni butai se neng manai. Tongmung kakambay tongke neng kai to ni lama bo paimano. Tongmung kamya bay tongka kinke morke bo klaimano. Omo jotta chini langmani choice. Shoi kok sanatange Kristan rukni langma sal brum brum chongki namani langma. Life of choice. Chini biskango jotto jorabo jotto jagabo kakambo tongo kamya botongo. Langma botongo thima botongo. Lama kesap botongo lama kuwar botongo. Lama milik botongo, lama kutuk botongo. Dugar kesab botongo, dugar kuwar botongo. Ching chongki namatay ching manay. Omo chingno samani kokungke, kaitor chingno chongki nanani bagi freedom rika. Abo chini muchungtay chongki nawi mano. Kaifano a chongki namarokni butai tamokne kisah jora anjogi naike khamnai. Busla kusuno bupa freedom rika. Kaifano bo bini freedom no khamya ke chongki naka aboni butai bo manka. Kaikin ke thakok bukusong. Kaitor chingno rimani freedom no. Chongki nanani bagi rimani a freedom no. A sadi no. Ching kaitor ni muchungtoy chongki nawui. Ching tiya sak jora kaitor bay kerenge tansha ke tongna bagay chaitok lainay. Tifi brike busla kusu bini shombati no, bini rangri no, khanang pinang ke sibay kibika kenay. Ching porike nugo. Tabo o busla kusuni Shombatino kanang pinangke sibaymani atongmung. Norokni tonglang mawo de tongkene cheri nailedi. Naidi nini kakamni bagay, nini nukungrok nok nukungrokni kakamni bagay, nini dopani kakamni bagay, nini mothani kakamni bagay, nini shombatino eba rangrino ta sibaydi kene Jesus saliya. Piyaba tongmung kamyani bagay, o singcharni chatok tongtokti tongna bagay, nini shombatino, nini rangrino, khanang pinang ke sibay ma, apose kamya kene Jesus chingno sabo. Tabuk sirapsa wansuk naidi. Norakni nogo o busla kusuni tongmumbay tongnay. Sajuk sajilarok detong. Naidi jotto nok nukungrogo tongo kanyang saya. Kaifano kubangma nok nukungrogo. Mapasong sapung kopung samung tangkay. Shombatino tumo. Tamoke sajuk sajilarok abono khanang pinangke sibay kibimano jing nugo.
sak ni muchung te sak tong thoge o singchar ni chatok tong tuk te tong na bagi se borok abote klayo abo kaitor rimani dagimung sibai maklayo a dagimano ching lamrima ram bis ni tang barawo porike nugo mapa sungno boram ridikne sajuk sajla rok eba besarok borok ni buma bupa sungno khamjake borok samung rok ni bisungte ajiman marok na bo boram rinai mapa sung ajiman marok no boram riya kinke abo mapa sungno sak nangya ong maklayo abo ni bisungte kaito ni dagi mung na bo kebang maklayo eba sibai maklayo o bisla kusu bini shombatino khanang pinang ke sibai ka kinke bobo bini bufano boram riya ungka abo simiya bisla kusu bini tinang ni bagi bini buma bufasong aji manmarok no se sibai kibio kene bo wansuk liya abo khai keno norok ni sajuk sajlarok bo norok aji manmarok no khanang pinang ke sibai okinke borok ni tinang ni bagi aji manmarok no se aji wi tumarok no se sibai kibio kene borok khasiya ongmani bagi se abo sajuk sajlarok ni kok te kisan naidi ma pasong hiksai rok gishti kainai rok chakri ginang rok norok ni shombotino eba norok aji manmarok no khanang pinang kede sibai naidi keto samundang nairo noro sapung satungo eba watu yotongke samung krak klaye ajiman marokno khoro sak saichungke eba dol baike ajuge chuwak nungko biri sigaret nungko koini chabo pekjak mani rokno chabo nungko abotui tongmung bai norok tongko khinke norok o bisla kusuni tongmung bai se tongo tabu chakri ginang rokbo kisa sak sak nam chogi nai leide norok samuntangi ajima rokno beton no khanang pinang khede sibai dol baike tongmung khamya tongna bakai yeba tongmung sitra tongna bakai norok ni shombatino rangrino khanang pinang ke sibayo kinke norok bo o bisla kusuni tongma khai seklayo chakri ginang rokni bere beton kom mannai rok botongo kubangma mannai rok botongo khaifano ang kaisa koksungna nayo chakri ginang rokni bere korok bisuk tong lon naya boi jaga pai naruk nairok nokatal tangi tisa nairok sa khamyani bagi treatment ni bagi thang nairok omoto yang koksung mani kokhe norok ni yakno sabo bukcha klai khai khinibo an norok no singna nayo ma pasung bai bislarok baksake nok nokungni shombatino rangrino khanang pinang ke sibayo kinke a nukuni obasta bakhayungno aboti tongmung nini nok nukungo detong aboti tonggo kinke nini nok bisingyo jottono o bisla kusuni tongmung bai kolobjak tabu ang norokno omotoi koktar pirke norokni sajuk sajlarok ano khai khini singi mano chini ma phasong aji man marokno se ching khanang pinang ke
sibay kibiyo ababay nini tamo. Keto samundang nairo ano khai kini bo sungkai mano jing sapung samundang kai ajiman marok no se horo chuwak nung kai biri sigaret nung kai koi ni chawai pekjak mani kini ruk no chawai jing sibay kibiyo ababay nini tamo. Chakri ginang ruk bo ano khai kini sungkai mano jing ajiman marok no se jing sibay kibiyo ababay nini tamo. Norok samani ko soino. Norok ajima rokno se sibay kibiyo ani shombati no ya. Aboni lap nostabo norok ni mangse. Khaifa no. Norok ni shombati no khanang pinang ke sibay na shikang kisa kok saimana nangko. Aboke kerong sapima ram atni tang sotro by ataravo jing khai kini porike nugo norok sak ani pan te ani bai thang ni yakse o rang rino ajivo kini ta sadi piyaba norok ni subrai kaitor no muito klaidi tamni khinke bose norok no rangri manani pan rivo kakangke saimanti o rangri bebakno aji mannani bage kaitor se pan rivo kene sabo aboni bage kaitor no muito klai dekene o kokatar chingno muito klai rivo naidi keto samundang nairo borokni busago pan krike borok keto tangai samundang deman teibo khai kini wansukdi borok keto tangi samundang pano borok wati warideman satung rideman khai kinke gishti kaina rokni busago pan nangke a pan kaitor serbo tamo borok kaikya abano torri nani bage buthai thairi nani bage abani samungbo kaitor se klayo khai kinke sakni pan baise sakni yak baise omano ajikya kini sawideman te chakri ginang rokbo ke saban sugi naidi norok office so tangi chakri kanani bage busago pan kreke yeba sa khamya kinke norok office so tangi samung klai bedan mannaide khai kinke o kokatar ni busungte kaitor sabo samun tangnani bage pan kaitor se ribo kene te student rok kisa wansugi naidi kaitor norok no pan riya kinke norok bakhai ke schoolo thange eba college thange porashna klai mannai tabus jura ang samani ke kokatar chingno phurungo gishti khainai phanawngthung chakri ginang phanawngthung student phanawngthung borok ni samung khainani bage kaitor se phan ribo khne kaitor se phan ribo khinke a phan baise ching ajiwi thumo khinke aborokno ching khamari khne ma romnai abono tuye ching korindos songno Paul suikarmani puila koktun ram charni tang sat o ching khai khne porikhenugo nung yachakya abote nini tamotong tumong nung abo yachaka kinke tamong ke nung abo khamaria khaike sakno torrilai abo khinma ke kaitorni phan bai nung ajimarok bebag abo kaitor rimani khamari khaike ma yachaknai tabo kaitor phan rimani besungte se nung bebakno ajiwi manka kinke abo kaitor ni khamari kinke aborokni isap kaitor sannai norokma rinai abonate jisu sak baitang samani kokno ching mathai bai sija koktam kakam ram 25 ni tang 14 ni simi 30 jora porike saimanai aro kaitor koraksano
talent kok barka te koraksano talent kokne rika te koraksano talent kok sarka kisa sal rokni ulo phaye borokno bakai ke sibaika aborokni isap sanmani kokno ching bible porike nugo abo khaikeno kaitor chingna bo isap sannai kene muito klai rinani bagise jesu kristo o kokno sai klangmani te kaisa ke kaitor ni phan baise ching ajika abo kaitor ni khamari wo se klayo khinke kaitor aboni isap bo sannai abo simia ching khanang pinang ke sibaika kinke kaitor tamo klainai kinibo jesu sak bai tang samani kokno ching luk bai sija koktum kakam ram shulloni tang ek bai duyo khai kini porikenugo jesu bini sagri dokno khai kini sakha ginang koraksani naikol nai koraksa tongmani bo ginang sani rangri bai mani kini rokno khanang pinang ke sibayo kine chaya berjak mani kok ginang sani kunchuo klaikha khake bo naikol nai sano ringke khai kini saka nini mungke angk namani abotamo nang besuk sibaika sibaya ani thani manthai soktai rifaidi tamni kinba nang ani naikol nai te ongki maya naidi kaitor khanang pinang ke sibai mani bage a naikol nai sano riklai rokhar mani kokno chingpori khnaka khai kinke sakni sombati no phano khanang pinang ke sibai naro kisa sanimanthi norokni phan baya kaitor rimani phan baise norok aborokno ajiwe mankha khai kinke aborok kaitor rimani khamari se kaitor rimani khamari kinke aborokni isap ching kaitor na marinai abono khanang pinang ke sibaika kinke kaitor a naikol nai sano tamo klaika abo khaino chingna bo klainai kine sikang no chingna kusklai rikha aboni bage norok jessa phanong tung chongkrok phanong tung kaito ne samung klainai jessa phanong tung gisti khainai phanong tung chakri ginang phanong tung student rok phanong tung mothani adong rok phanong tung chini tongkri rok kaitor ni phan baise ching ajika khinke kaitor ni phan bai ajiman marok no se mothani adong rok noktaro khiyali te kaicho kaisa ya pharo khinke abrok ni isa kaitor sannai te ching ma rinai khine khabotondi kifi bake busla kusu sak sak ni chayarok no saimane bo bini bufani thani kifili thangai nakarma sane bufani loge tongna bage khachapka tabo ab busla kusuni tongmung kakham chini tonglang maude tong naidi norok sak sak ni sumsokno teye ka khamoi sumsokno gosiboi kaito ni thani ka kifil kade o busla kuso bo buino chaya berliya khakchal khaste ni borokno bo chaya berliya pia bini chaya kene bo yachagi gosikya nang tabo nini logi songno nini mapha songno nini thako bukuk songno buino chaya bergyawoi sakni chaya rokno saimanai kaito ni thani gosiboi nakarma sane kifile phaina naidi ab busla kuso paitago phana kaito ni thani kifile paikya nang tabo ka kifile kaito ni tani kifili phayanke ab busla kusuni slai khamya seungo kifi dokhe bufani tani kifili phainai ab busla kusuno noge bufa samani kokhe bo thi thangma se te kma jak se khne abo khaikeno nungbo kaitor ba chali tongke kaitor nona nugi sawi tongo nung
티 당장 그마작 보로크네 아버는 티 존 puila suikarmani koktun ram pasni tang yakara bai baro ching porike nugo kaitor chingno paiflaya langmar kham abo bini sajlani thani setongo khaini bagi sabo sajlana manka borokni langma tongo sabo kaitor ni sajlana manya borokni langma krikne abo kinma ke kaitor bai kirungi tancha ke tonge chini langma tongo kaitor bai ching chali tonge ching borok kti seklayo tabo omakai norok koksung kana kaitor bai kirungi tongnya rokni langma bo simide jingjal tong kaitor bai kirungi tongna rokni langma bo jingjal kride norokni koksung mung soino bible kaitor bai kirungi tongna rokni langmani jingjal bai kaitor bai chali tongna rokni langma ongma rokno to ibo bible sijak tongo aro kaisa kok tongo kaitor bai kirungi tongna rokni loge jingjal paipano borokni loge kaitor tongo hake kaitor borokno bebak ini yakni khaterinai romdi joseph bai mary borok kaitor bai kirungi tonglei mani अपनी बागी से हेरोद खाबुग्रा अभिषेक जीसुनो बुत्थरना बागी काचापुरो काइटोर स्वारिनो रोखरोई बोनो साइकना रखा अब काइनो हेरोद थीमानी यागुलो ఈజిప్ట్ కానీ కిపిలి పైన బాగిబో కైటోర్ స్వారిను రొఖరోయ్ తుబుమాని కొక్న చింగ్ పొరికే నుగో అబో కిన్కే kaitor bai kirungi tongpro chini langmo jingjal phaike ching mungstana tei phano banan nanya kaitor abono nainai tamoke ching kaitor bai chali tongke ching sak bai tang abono nainangko aboni kaisa udagaran se naidi busla kusuni kok busla kusu khakchal khaste tongke bini langma bo kubangma jingjal phaipano bini bufa bebakno saimani tongphano bufa aratange mungsa bo klaina tanglia karan bo bufa bai chali tongmani chingbo kaitor bai kirungi tongge kunu wana mananglia kaitor bai chali tongge tabukno ka kifilnai kristan takuk tei bukuk song o busla kusuni busungte subra jisu chingno phurungmani ke kifissa ke kaitor no ta yakardi kaitor bai ta chaldi kaitor bai chali tongnairuk bai ta tongdi kifini ke srapsani bagi o singchar bai singchar tongnai bororok rina tongthok mana manna bagi kaitor rina paifleya tongthok mano ta kmadi kifit thamke kaitor norokno choose klaina bagi freedom rijak abo kakam choose klaina bagi se khamya choose klaina bagi ya norok choose klaimati norok mannai kakam kinke kakam khamya kinke khamya kifi breike kaitor chini busago rimani phan bai se ching samantangai ajiwo aboni bagi bebak shombati ajina bagi phan rinai kaitor no khambai ridi tei shombati no kaitor rimani khamari kene gosidi bini muchungtei abarokno sibaidi kifi bakhe kaitor chingno phan riwei ching ajiman marokni isam kaitor bannai ching ma rinai khanang pinang ke sibai ke kaitor ni muchung te ching shastri jaknai kifi dokhe kaitor bai tongnya rukno kaitor thi thangjang kumajak borokhnei nugo khake kaitor bai kerengge thiya sak jora kitang tongsukna bage kha chapdi tabusu jora kaitor ni kokatar knamani bage jesu kristoni mungkai jotanano khambai amen